Sea Forest Adventure, kawasan rekreasi Nuvasa Bay yang terletak di Nongsa Batam, memiliki berbagai fasilitas, misalnya fasilitas gathering, camping ground, sea adventure maupun land adventure. Nah, kali ini saya mencoba rekreasi di Nuvasa Bay ini untuk menikmati kawasan camping ground-nya. Bagaimana kondisinya? Let's check it out. Kawasan camping ground di sini sangat luas dan rapi, dan tempatnya merupakan perpaduan antara hutan dan taman, dan juga terletak di pinggir pantai. Setelah sampai di camping ground ini, aktivitas apa saja sih yang bisa kita lakukan? Well, karena tempatnya sangat luas dan fasilitasnya juga cukup lengkap, kita bisa memanfaatkannya, terutama fasilitas olahraga seperti sepak bola ataupun voli. Atau sekedar jalan-jalan menikmati suasana pantai di malam hari. It's so relaxing. Kan ku jadikan kau kenangan.
Di camping ground ini juga sudah disediakan toilet. Ini tenda kita semua tulisnya. Nah ini kalau mau bakar-bakar, mau minum, itu minumannya, itu tong sampahnya kalau kamu mau masuk dalam tong sampah. Bantal-bantal nggak ada. Well, you know this song, right? Yeah. I teach you. So, sing this. Coba gini aja kita. Sarapan dulu. Oke, jadi ini tendanya. Di sini muat kira-kira up to 5 or 6 person here.